an se moman, nou pe asiste a enn transformasion di transpor a Moris. E le metro, se lalternativ pou le mode of transport. E zordi, nou pe akeyir le deziem trin, le deziem trin ki pe vini depi Lespagne dan sa bato la. E mo panse se enn moman istorik ankor, e nou pou ena ankor bann moman koumsa ki pou vini. E o nivo di proze Metro Express limem, we are on track. Nou pou achieve tou bann goal ki nou ti set. E le 30 septanm, nou pou operasionel, et cetera. Bon, zordi, trin la, li pou la, li pou parke la. E apre, demin, li pou transporte, li pou al Richelieu. E apre, pou ena bann tes ki pou fer. E konbien ankor pou vini koumsa? La, nou ena, sa, donk, zordi deziem, e katriem, sinkiem, savedir trin nimero 4, trin nimero 5 pe vini lafin out, premie semenn septanm. Apre, trin nimero 3 pou vini an septanm. An oktob, wi. Donk, pou lezoperasion, nou pou operate avek kat trin pou koumans lafaz 1. Ale, bien.